ban bukhani kok share khai musuguta like ang saya sakhe bano nakar odi ang sukang noni rong nakar san samu toma homanile social media o kabang ma si influencer hi content creator hi joto phai baisa and ang appreciate bukhaibo ni ro hard working khai tongo je kaha khani ne to ang kaha no sabo but aro jago khoroksa khorong ni bahai borok tongo content ni mungo hayamane rok funogo bono ta khaidi hi ang ni rong personally request khaibo bo bai nang bo haya hi judge khaijangnai nini loge loge boibo judge khaijangnai and jerai khonai okra jakra jo to sitabok mobile yago tongo ba borok naibo ke borok tuma impact klainai borok ni aro bono pungwa sogdi tei kaisa hingke nang khoroksa tiprasa hi si video snai tongmani ba nini bangai boi borok rok nainai rok honai ole tiprasa rok ni tong hai si ebo haike khoroksa ni bang thong jo to si khojagaro jago hingke nang kisa wa sogya kongoi video rong no khailai dita boi bai haya hojagya na tei nang bo respect mai tong na tei in real life nang kahang pha nang mano lengkasi borok kahang manai bukha kahang manai but no bui to nini nogo thangai nang bai malai tong ya ble enke bui no uni ni moko bai nukmani video bai si judge khaigra na i ole borok le hai si na ble hi enke bo hai ke hojagya na tei ke video rok sna lai di shiwata social media te video ro ya karma ni reason ke joto rang puja kisa de mano hi khailai mani ang bono busiwo ke rang azedi but rang ni loge wo respect bu azedi rang kaisa mama ni bai angya lasi sungsaro ke video da khaidi te especially burei rok chlarok to bo haya su khaithaya no sa thangke especially burei rok kisa khatiwe akoboi khaidita u je bo haya video khaine rong na si saudo joto burei rok ya kisa khati juti oi video khaidi ani kokno chaya angja khake ba nakade angbuni roni kahana yu hinu bahai ke video ma khaimani ta haya no to haya no ma sanai kahano ke kahano ma sanai tai ni roga sa hard work khai tongmai mani kaisa content sunawani ang siwa ang khoroksa content creator no sa thangke ang siwa bu sa hard work ma khai video shoot khai di edit khai di wa sok di tuma video ya kanai khobang ma si samung tong he de geboni ba appreciate khayo ni rok kahano khai tonggo ke Pia kisa ni rok asok si hard work khai tong ke baro jago kisi sani bangai haya hojak dro he de ni kosto thu tu yo thang paine he bang kisa wa so ya koi video khai de bai bai haya hojak ya na tei ge ni rok to joto sijang nukjak mang si sianu ya wi do mobile rok thung tong mai he de joto sijang nukjak si ge sitete khaila ke to tai ara jaga ang tama sasi nai ba